Pernah dengar suara aneh di rumah? Jangan panik, ini dia solusinya. Hai semuanya, sering sendirian di rumah? Kita punya 3 tips lucu, tapi ampuh biar kamu tetap aman dan nyaman di rumah. Tip pertama, selalu pastikan pintu dan jendela terkunci rapat. Nggak cuma buat keamanan, tapi juga biar kamu lebih tenang. Jangan lupa cek sebelum tidur. Tip kedua, bawa ponsel selalu di dekat kamu. Selain buat hiburan, ponsel penting buat keadaan darurat. Pastikan baterainya selalu penuh. Tip ketiga, pasang alarm atau bel pintu dengan kamera. Nggak cuma buat keamanan, tapi juga biar kamu bisa lihat siapa yang datang tanpa harus buka pintu. Teknologi zaman sekarang, manfaatkan. Nah, itu dia 3 tips seru dari kita. Semoga bermanfaat dan bikin kamu lebih aman di rumah sendirian. Jangan lupa share video ini ke teman-teman. Stay safe. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan klik lonceng notifikasinya biar gak ketinggalan tips seru lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.